Dila sini rohanami nama jalo haroro ni rajai yang mulai si anopong nami putulang nami nang hula-hula nami na posok bama gotang panomuan namang dalari salaka ya mundur Manguliate madi di bata, manguliate madi kita saluhut nak. Amang perfosit nami, Gabi. ala nang usaha tami di pugu di alaman yang mengburu nami, imam raja zaman huruk di pengartaran nyara, di pengartaran di buruan. Bam musuh mang gutang mula. Manguliate di permusik nami. Gabi. Asa mangaliat kami di pugu ni alaman yang mengguru nami on di pengaratan nyara di pengaratan di buruan. Asang giat lihat panggabian lihat perhorasan di peparannya dia mengguru nami on do di pengatan buruan pamas bang kutang dia di. Wow, lihat.